Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Mufti Sarkani, aijja 12 tarík Epril 2026, aijja din óilde robibar, onorár muúntu Arkanor zobinor bútore diyan ekkán hóbor liyari. Arekkán de asé Bangladecór Badorban elakattún duwá de asé Rohingya koumor átiyar dóijje de party aró zor manúic ókkolore dóijje de, inor babote Bangladecór sorkaror torfóttun leikké de inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí de asé foila cúrur mazé Arkanor bútore Mongdur uttore de asé zin Rohingya koumor Arkan Rohingya Salvation Army asé, tará loiyaré de asé, Mog bagi ókkol loiyaré de asé, yiánttún hoiyek din asé zobordos mukabela óilde, hínor mazé de asé din bodin onorá Mog bagi ókkolor mout óilde, Mog bagi ókkol jahannamor mazé giyé de deikkó. Toi hás gorí de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun de asé awam pablikore hamla goijjé buli hoiyaré Mog bagi ókkolor torfóttun leikké de dehá zar. Toi hás gorí de asé aij foijjonto de asé Mog bagi ókkolor torfóttun zin Rohingya koumor freedom fighter ókkol asé, Arkan Rohingya Salvation Army asé, tarár biruddé de asé leká bondo no gorédde dehá zar hás gorí. Toi Arkanor zobinor bútore zin Rohingya koumor freedom fighter ókkol asé, ARSA asé, tarár moksud óilde toi Arkanor zobinor de asé mozlum Rohingya koumor hókore hásil gorá, Arkanor zobinor mazé musolmanor maa boinore rape goijjíl de, zulum goijjíl de, hínor bodola lowa. Toi zin niki Arkanor musolmanor mosjid madarasa ókkol de asé, hítara furai di félaiye, báñgi félaiye de asé, hínore arekbar de asé bolonda gorí ar Rohingya koumor mozlum koumore de asé arekbar din Islamor cíkka ókkol diya. Toi hás gorí de asé alhamdulillah Arkanor zobinor bútore zin Rohingya koumor freedom fighter ókkol asé, Arkan Rohingya Salvation Army ókkol asé, tarár torfóttun din bodin mozlum koumor hókolla buliyaré, Rohingya koumor azadilla buliyaré din bodin mehénnot kucíc gorér. Toi aró de asé Busidongor mazé de asé ARSAr party ókkolor losor foijjé hén hiyaré de asé Mog bagi ókkolor torfóttun musolman ókkolor fara fara zaiyaré de asé fara dito hoiyé hoódde dehá zar. Toi hás gorí de asé alhamdulillah zin añárar koumolla buliyaré mehénnot gorédde. Toi aró de asé Arkanor zobinor bútore hás gorí zedún niki mozlum koum ókkol asé, Hindu, Musolman, Ciyang, Kecca, Murung, zetorilla mozlum koum ókkol asé, zalem ókkole zulum goijjíl de sorkare. Toi de asé bagi ókkole honó thaim mazé zulum gorédde, hínore de asé azadir sáñte hínor azadire hásil goríbolla buliyaré Rohingya koumor zin freedom fighter ókkol asé tarár moksud óilde híyan. Toi hás gorí de asé beca beci onorá farot dóile Allar hañsé dua goríba, zin Rohingya koumor azadilla ar Arkanor zobinor bútore zedún mozlum koum ókkol asé tarár hókolla buliyaré zine mehénnot mujaheda gorédde asé tarálla buliyaré bekkúne Allar hañsé dua goríyum. Toi hás gorí de asé duwá ARSAr commander ore de asé Bangladecór sorkaror torfóttun ziyán Badorban elaka asé, Khagrasori elaka asé, Murottún de asé gereftar goijjé hoódde dehá zar. Toi hás gorí de asé taráre dóijje de hítarattún de asé tin zonottún de asé fiskol faiyé hén hoódde dehá zar Bangladecór sorkaror torfóttun. Toi hás gorí iín óilde kessú Rohingya koumolla buliyaré beca beci córmor ham. Toi añára acá gorí Arkanor zobinor mazé zine Rohingya koumor azadilla, mozlum koumor hókolla mehénnot gorédde asé, tarár dóilla gorí onorá ARSAr báiyain diyó mehénnot kucíc goríba buli acá gorí. Toi hás gorí de asé Bangladec hoóde yián añárar dec no, añárattún héçe ostoro loiyaré héçe de asé báiye báiye maramari kobza goríyaré de asé laf ki, honó de asé faida nai, híyan de asé añárar ekkán sahara diyé de, híyan de asé añárar ekkán de asé tor diyé de héndilla dec, híyanor mazé de asé ostoro loiyaré solafira goillé híyan añárálla de asé safety no, híyan de asé añárálla hefazoti no. Toi añárar Rohingya koumolla de asé iín bodnam ór, onorá de asé kessú Bangladecór murar mazé táki baade de asé onorá átiyar loiyaré fiskol loiyaré de asé dóredde Bangladecór sorkaror torfóttun hín de asé Rohingya koumolla buliyaré beca beci córmor ham buli mone gorí. Onorá farot dóile Arkanor zobinor mazé zin Rohingya koumor hókolla mehénnot gorédde asé, Arkan Rohingya Salvation Army, tarár dóilla gorí Arkanor zobinot zaiyaré Rohingya koumor hókolla mehénnot kucíc goríba buli acá gorí. Toi hás gorí de asé duwá maincóre dóijje de hítara tin zonottún fiskol faiyé hén hiyaré Bangladecór 11 lombor BGBr torfóttun hoódde dehá zar, BGBr torfóttun saik gorónor zoriya aró taráre de asé saik gorónor mazé rakíbo hoiyé, taráttun ki asé, hon zagar mazé ki raikké hínore de asé niyalaibolla buliyaré Bangladecór BGBr torfóttun, sorkaror torfóttun kucíc gorí zaibo hoiyé hoódde dehá zar. Toi hás gorí de asé zibá ARSAr party asé, taráre de asé añára onurot goríyum, zin hí Rohingya koumor hókolla mehénnot gorédde asé, tarár fúañti sáñt diyaré bekkún bái bái boniyaré, ektelafore Allaré saiyaré mithai diyaré, mozlum koumor hókolla Arkanor zobinolla mehénnot goríba buli acá gorí. Toi zodi onorá zodi tou ettefak ói no faró dóile ektelafor zoriya onorá ze zinti faró híntun Arkanor ducmon, mozlum Rohingya koumor ducmon, musolmanor ducmon, zibá Mog bagi AA asé, híbare de asé hótom goríbolla mehénnot kucíc goríba buli acá gorí. Toi aró de asé zin niki Rohingya koumore de asé Mog bagi ókkolor torfóttun Busidongor mazé din bodin zai zulum ottasar gorédde, hondilla hén hoilé Arkanor zobinor mazé zin mozlum musolman ókkol asé, taráttun beca beci hái diloti de asé solafira goitté muckil ói giyói, Mog bagi ókkolor torfóttun din bodin zai zulumor mazé rakónor zoriya dhoilla bodhoilla misá zutha elzam ókkol lagaiyaré de asé manúic ókkolore dóri loi zaibolla buliyaré kucíc gorédde héndilla dehá zar. Toi hás gorí de asé zine niki Arkanor zobinor mazé kafer ókkolor zulumor mazé asé, zalem ókkolor zulumor máze asé, tarálla bóliyaré de asé, onora Arkanor zobinor máze gerot goríyaré, oinno oinno partir báinde zendilla mehénnot goródde asé, aró Islami Mahaz ARU r partir báinde yó kucíc mehénnot goríba buli acá gorí. Toi aró de asé, Sopru máze de asé, military councilor torfóttun bagi parti ókkolor uore hámla gorónor zoriya becá beci bagi parti ókkol, dozon dozon bagi parti ókkol de asé gáil óiye hoódde dahá zar. Toi aró de asé zin bagi parti ókkol asé, ar de asé military councilor kessú manúic ókkol miliyaré de asé boitók goríbo, miting goríbo, héniyaré kessú lekaleki ókkol goródde dahá zar. Toi hás gorí de asé Arkanor bútore de, Bormar bútore zin musolman ókkol asé, zin niki Rohingya koum ókkol asé, tará honó halotor máze honó mikkáttun safety nái. Kiyólla añára Islam dórmoré de asé mani de híyanolla bóliyaré, Arkanor zobinottún de asé añárattún hijrot gorá foijjé de cúde musolman de híyanolla bóliyaré, Allah ek de, Allar Kuranoré mani de, ar de asé Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamoré mani de híyanolla bóliyaré. Toi hás gorí de asé onora bekkúne gairot goríyaré de asé nizor hókolla Arkanor zobinolla mehénnot goríba buli acá gorí. Zendilla niki Bangladecor zobinor máze kessú báiyainde, obuz báiyainde de asé ostro ókkol loiyaré, átiyar ókkol loiyaré zine fak goródde asó, hínor zoriya de asé fura Rohingyar bodnam ódde dahá zar. Hás gorí de asé Allar waste Rohingya koumoré bodnam hínottún de asé bekkúnoré de asé dure rakíba. Ar de asé Bangladecor muhajir refugee campottún kessú báiyaindor torfóttun de asé becá beci hortal ókkol gorér, Rohingya koumor torfóttun perecani ocánti zahir gorédde dahá zar. Kessú manúic ókkole zuwa hoóde íba kélonor zoriya de asé becá beci biçiyain de asé talak di féler, manúic ókkole sára-sári ói zargói. Hás gorí Rohingya koumor maiyafuain ókkolor becá beci divorce ói zargói, héen goródde dahá zar. Zibá niki bet kéla buli hoiyaré niyellé de asé, aró dhoilla dhoilla kéla buli hoiyaré niyellé. Toi hás gorí de asé zibá zuwa kéla niyellé de asé, zuwa kéla híbar zoriya de asé añára Rohingya koum din bodin de asé hálakiyotor máze, din bodin de asé becá beci nuksanor máze zargói, héen hoódde dahá zar. Becá beci masum ókkolor torfóttun, cúñço cúñço báiyaindor torfóttun de asé onurot ókkol gorédde asé, Rohingya koumor bútore zin zuwa kéla ókkol, zin niki hórafi ham ókkol bari giyé de asé, hínoré bondo goríbolla bóliyaré becá beci de asé onurot ókkol gorér. Hás gorí de asé aró Bangladecor zobinor máze hókkani ulamaye keram ókkolor torfóttun, zin sóhi sóhi mastor ókkol asé tarár torfóttun, awam báiyaindor torfóttun din bodin kucíc gorédde Arkanor mozlum maa boináin zin Bangladecor zobinor máze nizor imanoré de, nizor izzotoré basaibólla bóliyaré faraiyé de, héndilla kessú maa boináin nizor koumor zoriya ehón zulum hár héen dahá zar. Toi hás gorí de asé añárar koumoré de asé Allah pake hedayot nosib gorouk. Zine niki hórafi hamor máze cámil ódde asé, zine niki burai hamor máze cámil ódde asé, tarare de asé Allah pake buraittún basai rakók. Fottí zone de asé, fottí zonor boináindore, maa boináindore de asé izzotor sáñte, fordar sáñte rakíbolla bóliyaré kucíc goríba buli acá gorí. Allah pake Rohingya koumor maa boináindore de asé izzotor sáñte, fordar sáñte rakí faribólla de asé Allah toufik nosib gorouk. Toi añár hotá óilde eddúr, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.